ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh yang berhadir, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan kita-kita nang hadir malam hari ini di acara ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sabarataan nang berhadir pada kesempatan acara malam hari ini, apapun yang dihajatkan segera dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan di tempat ini, di malam yang insya Allah malam hari ini adalah malam Arba terakhir dari bulan Safar, insya Allah, yang dikenal dengan sebutan Arba Mustamir. Sebagian menyebut ini adalah hari naas dalam sepanjang tahun. Sebagian min ahlil kasyaf, beliau-beliau melihat Allah menurunkan ratusan ribu bala. Ada faedah yang disampaikan oleh Al-Imam Sultanul Ilim Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau ketika menjelaskan tentang Arba Mustamir, beliau mengatakan kenapa Arba Mustamir itu termasuk hari yang dianggap sial lah bahasanya. Satu, jar sidin, alasannya karena bahari Fir'aun lahir hari Arba Mustamir. Itu dalam ceramah beliau. Beliau menyebutkan Fir'aun yang musuhnya Nabi Musa itu bahkan ngaku jadi Tuhan, itu lahirnya hari Arba Mustamir, jar sidin. Jadi manusia terkutuk, manusia terlaknat, ngaku jadi Tuhan, lahirnya hari Arba Mustamir. Jadi oleh karena itu mungkin ini menjadi penyebab berpengaruh kepada hari tersebut karena kelahiran orang nang kada baik ini. Nah, itu disampaikan oleh beliau dalam ceramahnya. Fir'aun, tahu lah kalau Fir'aun. Jal, tahu lah Fir'aun, Jal? Hah? Tahu kah kada kah? Kada tahu lah. Ah, masa kada tahu. Fir'aun, ingat kada lawan Fir'aun? Serba salah ja binian di. Handak dijawab tahu, kalau pina disaluk guru jar. Mana tahu ja pulang. Han, Fir'aun nang mengaku jadi Tuhan kisahnya zaman Nabi Musa tuh. Tapi kemudian di akhir hayatnya Fir'aun mati lamas. Andaikan Fir'aun itu orang Islam, mati lamas hukumnya mati syahid. Tapi karena Fir'aun ngaku jadi Tuhan, matinya mati lamas, syahid lah? Sakit. Mati lamas Fir'aun. Ngaku jadi Tuhan bekunyung kada bisa. Aneh Fir'aun nih. Maka ngaku jadi Tuhan, aturannya orang jadi Tuhan tuh serba sempurna, bekunyung bisa. Jangankan di sungai, di laut gin bekunyung sanggup. Mun ngaku jadi Tuhan, nih biar ngaku jadi Tuhan kacau ai, kacau ai handak mati kaya itu. Bari supan banar awak. Nah, itulah Fir'aun. Tapi ada masih sisi positifnya Fir'aun tuh. Apa sisi positifnya? Baya Fir'aun handak mati, ada baucap, "Aku baiman dengan Tuhannya Bani Israel." Tapi kan kada ditarima lagi, karena roh sudah di kerongkongan. Rasulullah kan memberikan arahan dalam sabda beliau, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Ta'ala itu pasti nerima tobat seorang hamba selama roh belum di sini, belum sampai ke tenggorokan. Fir'aun tuh sudah handak mati, jar betubat. Jaka mulai di karing betubat, besyahadat, kikira Islam jua Fir'aun. Cuman tobatnya nih telat. Nah, tapi masih ada positifnya di situ Fir'aun dibanding dengan Abu Jahal. Coba lihat ya Abu Jahal dalam sejarahnya. Abu Jahal tuh sampai handak mati, ia tetap mengikrarkan diri bahwa sidin bemusuh wan Nabi Muhammad. Itu Abu Jahal. Makanya Rasulullah bersabda, "Fir'auni asyaddu min Fir'auna Musa," kata Nabi. Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Musa. Fir'aunnya Musa handak mati sawat baucap, "Aku baiman." Fir'aun sawat baucap kaitu. Sedangkan Abu Jahal handak mati jauh pian handak basyahadat, malah bepadahkan wan Muhammad, "Aku ni musuh nah, mulai hari ini sampai kapan pun." Han, Abu Jahal tambuknya. Kada papa nyambati Abu Jahal. Apa jua Abu Jahal ngarannya? Abu Jahal abahnya bungul. Kan galar haja abahnya bungul. Jadi kan tasambat tambuk aku lawan Abu Jahal. Minta rela Abu Jahal lah nah. Ada bagus dulu pamuntungan guru nih jar. Kada iya itu pang, anu, takasari lah tadi tu istilahnya kan. Emosi lah. Ente kadang-kadang. Ya Allah, ya Rabbana. Nah, itu disambat oleh Habib Salim Syatiri. Jadi hari Arba Mustamir ini hari kelahiran Fir'aun, jar sidin, salah satunya kaya itu. Imbah itu jua pernah terjadi wabah taun yang sangat luar biasa, jar beliau, sampai setiap hari itu mematikan ribuan gadis. Jadi bibinian-bibinian bujang tuh mati tapaimbai. Itu di Arba Mustamir pernah terjadi kejadian seperti itu. Nah, malam ini, ini sudah Arba Mustamir namanya. Esok Arba Mustamir jua. Akan tetapi, kita orang Islam jangan beanggapan Arba Mustamir tu kada boleh keluar tanah. Jangan. Ya, ada bahari urang manakutani kaya itu. Bila Arba Mustamir tu ja bapiit di rumah haja lagi, jangan turunan. Ngerti lah bapiit? Bapiit tu basimpan. Basimpan di rumah, bapiit bahasa kami di Kalua. Nyepi, nyepi. Nyepi di rumah, jangan keluar. Bapiit aja di rumah, bakurung dalam rumah. Kanapa? Mun takaluar pada rumah ja kena kana bala. Jadi bala tu modelnya turunan kaya banyu hujan modelnya. Jadi bila takaluar pada rumah takup kana bala langsung. Modelnya kaya itu. Kaya itu bahari kami mahayal, arwah paninian madahi. Jadi badiaman bila Arba Mustamir ni di rumah. Padahal kada kaya itu, pian dalam rumah gin mun handak kana bala tu kawa. Bujuran. Kada seikung badua urang mati dalam kamar ranjah mutur. Iyalah. Kada seikung badua nang dalam kamar tapi matinya ranjah mutur. Ayo, kaya apa pian mikirakan? Rumah pinggir jalan raya. Rumah lalu lintas provinsi, di higa jalan raya, rumah kabalujuran, tata letak ruangan ini salah. Maandak kamar pas di higa jalan. Apa ada baya supir motor truk ngantuk wara ka kamar sarudupnya. Awak rahat guring takup ranjahnya. Mati, napa jurang maka mati? Ranjah motor truk. Mana jurang badiam? Di kamar. Hah? Jar saikung. Asa kada masuk akal. Masuk akal, rumahnya pinggir jalan napa? Nah, tu ngarannya diam di rumah, tapi bala manuntii ka rumah. Kadada nang kawa lepas daripada bala atau ujian dari Allah Ta'ala. Nah, maka kalau kita mendapat khabar bahwa Arba Mustamir ini tempat turunnya bala, itu kita jangan takutan. Akan tetapi, kita harus melakukan ikhtiar dan doa. Ada usaha, ada doa. Berdoa tanpa usaha, itu omong kosong. Bausaha tanpa berdoa, itu sombong. Qala Rhoma Irama. Itu Rhoma Irama baucap nitu. Heeh, usaha tanpa disertai doa, sombong. Doa tanpa disertai usaha, omong kosong. Berikut ini, marilah kita dengarkan bersama-sama sebuah lagu yang menuntut kita untuk berusaha dan berdoa. Perjuangan dan doa. Lubang Sule musiknya lah. Itu Bang Haji nang itu tak. Ya, alhamdulillah, anu kita pribadi ini termasuk ada jua kaitu kaitan dengan beliau. Itu nah, ada jua takaitnya. Di mana takaitnya, Guru? Ulun hanyar diangkat jadi penasehat perkumpulan atau Himpunan Musik Melayu dan Dangdut Indonesia ke Provinsi Kalimantan Selatan, ulun penasehatnya. Wah, yang melantik Kiai Haji Rhoma Irama. Wah, bujuran, kada percaya. Kaya ini, pian tahu lah, penasehat kada gagampang. Ya Allah. Dingin gak, Pak? Dingin kah? Lo ai dingin, bakajal-kajal di situ. Kada bataha kedinginan lah. Sasak kaitu humap awak. Ayo, kada apa-apa kita, insya Allah. Yang penting jangan hujan, ya lah. Sudah puas dah. Mulai malam tadi sampai siang tadi, tumat basah inya. Malam ini alhamdulillah barasih harinya. Nah, jadi kita nih melakukan ikhtiar, sakira-kira kita dijauhkan oleh Allah Ta'ala daripada bala. Apa ikhtiarnya? Nah, sesuai dengan yang dianjurkan oleh guru-guru kita. Silahkan pian buka Risalah Amaliyah atau pian buka Imdad Abah Guru Sekumpul. Ataupun misalnya kita menolak bala dengan cara yang lain. Aku guru ai sumbahyang kada sawat. Baca Yasin salamun qaulan mir rabbir rahimnya 313 kali kada sanggup. Kada sawat guru ai, kada sawatan membaca nang kaya itu. Kada sawat membaca Yasinnya barang. Sakali kada usah gin salamunnya dibuliki 313, baca Yasinnya aja, tapi niat tulak bala jadi aja jua. Bah, kada afdal guru aja mun kada sama urang, mampagun kada tagawi jua kaya apa? Mangangarasi handak 313 lah. Mun kawa manggawi bagus, mun kada kawa ayo Yasinnya barang. Kada kawa jua guru aja, baca salawat. Salawat, apakah salawatnya? Salawat tu nang paling baik nang mana guru jar? Nang paling baik salawat itu nang taamalakan. Itu nang paling baik. Itu salawat paling baik dah. Kada ada lagi nang paling baik pada itu. Pokoknya bila pian taamalakan baik, biar bararatus dapat ijazah salawat kada tabaca jua. Nah, iyanya nang dibaca, nang taamalakan itu nah, nang luar biasa top itu. Pian baca salawat, niat untuk menolak bala. Insya Allah tertolak bala dengan berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam hari ini tadi kita salawatan bersama Habib. Insya Allah berkat salawat, bala diangkat. Berkat salawat, corona minggat, jar Habib. Berkat salawat, hutang diangkat. Wah. Mana panyaringnya amin tadi? Terindikasi jar. Ada begaya lah. Bah, nama hidup tahutang adanya nyamanan pian. Nyaman lah, Bu, hidup tahutang, Bu? Nyaman kada kah? Nyaman kada hidup tahutang? Jar Sayyiduna Luqman Hakim, namanya hutang itu hammul lail wa dullun nahar. Kedukaan di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Hilang rasa himung, rasa senang tu ari malam dada lagi. Barabah mangujurakan pinggang, cagat mata ka atas palapun, kalihatan muha nang tukang tagih hutang. Kaya apa handak himung awak? Malam taganggu istirahat. Itu tu urang bahutang tu. Siang pulang tatamu lawan nang mahutangi, asa ditapas muha. Saking supannya. Dan kaya itu pang risiko urang bahutang. Makanya hidup ni mun kawa jangan bahutang. Siapa yo nang paling rancak bahutang, siapa? Binian. Paling rancak bahutang binian, mambayari laki. Saurang tahu bahutang haja. Karudung bahutang, baju bahutang, tapih bahutang, ada make up bahutang. Ah, camuh lah lalu. Jangan dibiasakan, Bu ai, jangan dibiasakan bahutang. Minik laki mayari, tahulah. Kadanya nyamanan. Pian handaklah amalan supaya jangan talilit hutang? Ulun bari malam ini nah. Amalan supaya jangan talilit hutang. Handak kada, Bu? Handak kada? Jangan behutang. Itu amalan paling ampuh. Mbah guru ni jadinya mau nang kaya itu. Nah, amun misal pian tahutang jua, langkah pertama sakira-kira pian kawa tabayari hutang, langkah pertama, baniat bila bahutang handak bayar. Insya Allah dimudahkan Allah jalannya untuk bayar. Tapi mun dari awal pian bahutang, niat handak mamulilit urang, niat handak maakalani urang, seumuran pian kada kawa bayar. Biar 10.000 tahutang, seumuran kada pacang kawa bayar. Karena niatnya handak maakal. Paham lah? Niat bujuri dulu. Mun pacang pian bahutang jua, luruskan niat. Insya Allah kawa bayar. Yang kedua, amalkan doa ini setiap selesai sholat fardu. Doa itu ditulis di dalam kitab Sabilul Muhtadin yang dikarang oleh salah satu habaib yang bermarga Al-Attas. Bacaannya, Ya Allah, Ya Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha ar rahmati man siwak. Satu kali. Lalu dilanjutkan, Allahumma kfini bihalalika an haramik, wa aghnini bifadlika amman siwak. Tiga kali. Amalkan doa ini setiap selesai sembahyang fardu, insya Allah hutang kaya apapun banyaknya dimudahkan oleh Allah untuk melunasinya. Hafal, Bang? Ada harapan. Nyata ada kada hafal. Napa mun pikiran tu isuk biar arisan. Tanggal 15 bayar karidit pulang. Napa kada mau? Lu memori penuh, ha? Barii doa lu kada hafal, eh. Pian handak hafal doanya tu kena cek di YouTube nang siaran langsung, potong menit keberapa, potong doanya. Entah tulisakan lawan kakanakan nang bisa nulis bahasa Arab supaya kada salah baca. Inya kita ni badadangar bisa luput jua pang. Mun badadangar wara bisa luput. Nah, nyaman itu mandangar plus malihat. Mandangar plus malihat. Itu paling nyaman. Amunnya mandangar wara bisa luput pian. Orang wadah kami itu ada bawirid, mahir mandangar wara. Kan bawirid tu tiap hari ada orang baca. Bemek ha pulang. Ngarannya sidin badadangar wara, bacaan sidin, ya Allah. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulka man tasya, jar sidin. Jadi ulun perhatiakan setiap kali sidin mimpin wirid tu pasti kaya itu. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til. Jadi jar ulun berapa kali mangimul hanyar tataguk ngini. Kimul, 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 kimul. Nah, ini nih risiko badadangar wara, kada suah maitihi tulisannya. Coba cek di Quran, kadada kaya itu. Cek di buku wirid, kadada nang kaya itu. Ternyata sidin ilmu dadangaran. Tuhuk mandangar akibatnya hafal. Bo, pian kada mustahil, urang tu kada bisa baca Quran, tapi Yasin hafal. Ajaib kada? Baca Quran kada bisa. Surungi sidin Quran, kada bisa baca, tapi Yasin sampai Malakutukul hafal. Hafal sidin. Kanapa maka hafal? Efek rancak mendengar. Tapi ini berisiko. Risikonya apa? Rawan terjadi kesalahan. Nah, makanya paling nyaman itu badadangar plus kita lihat tulisannya. Nah, itu tuh. Jadi pian mun doa itu tadi, bila pian handak, kena potong di YouTube tuh doanya itu, minta tulisakan lawan kakanakan pesantren. Sakira-kira kada salah tulis hurufnya supaya bujur. Mun ulun baca tadi, insya Allah makhrajnya bujur. Insya Allah. Karena ulun ni dianggap fasih oleh guru. Baungah sidin. Mual bangat guru tu ja, baungah banar. Kada, dasar bujur. Jakanya guru kada maanggap fasih, kada suruh sidin maajar bahari. Ulun hanyar sakulah pondok bahari, jar guru, ikam maajar di TK, jar sidin, tingkat-tingkat Quran. Maapa guru? Malajari bubuhan Quran. Ikam, jar sidin, kuanggap fasih di antara murid nang lain. Nah, alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, pian. Ulun baca A tu sampai ya kadada nang samanya. Membaca huruf hijaiyah tuh a sampai ya dada nang samanya. Bujuran. Aja huruf hijaiyah tuh pian dada nang samanya. Baca ha pian. Bila ada sama ilat pian tasilahu berarti. Coba aja baca. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za, ro, za, sa, sya, so, do, to, lo, a, lo, fa, ko, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Nah, ada sama lah. Coba pang pian baca. Takakana jim ya jim saalaman. Iya ja, iya za, iya za, iya zo, ja, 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 ja. Sidin baca barataan. Ayo pang, jar gurunya baca, "Dzalika jazaa'uz zalimin." Tu nang fasih wan kada ketahuan tuh. Coba baca aja. "Jalika jazaa'uz jalimin." Jar sidin. Han jim saalaman. "Jalika jazaa'uz jalimin." Apa? Ayo jar gurunya, lihati aku nah, jar sidin. "Dzalika," za, jar sidin. "Dzalika jazaa'uz zalimin." Ayo pang, jar guru. "Jalika jazaa'uz jalimin." Han, tatap ai jim saalaman. Jadi nang salah siapa? Lidah kita berarti nang salah. Alhamdulillah, bahari berkat baisi paninian cangkal mandidik cucu, satiap ulun handak tulak sekolah, ilat ulun ini dikarik pakai emas. Itu mulai dari TK sampai ulun SD. Dikarik oleh paninian ilat ulun ni saban subuh pakai emas, dikarik tuh. Tuntung kena dikarik sidin, tiupi sidin, "Rabbisyrah li sadri," ka dalam muntung tuh. Ditiupi supaya cucuku fasih bapandir, jar sidin. Supaya cucuku fasih babacaan Al-Quran dan lain-lain. Itu arwah nini bahari, berkat rancak dikarik sidin ilat itu akhirnya tipis. Nyaman basasambat. Itu tuh orang tuha bahari kaytu. Jadi jar arwah nini, mun kadada bisi amas, bagus jar sidin kakanakan tu dikarik pakai hatap banturan. Karena orang bahari hatap banturan itu rumbia. Jadi nyaman mukah hatap banturan tu nah, di hujung tu nah. Hatap banturan tempat turunnya banyu. Tu hatap banturan ngarannya, cuma orang bahari rumbia. Wahini seng barataan napa. Ngintulah dikarikakan ka ilat kakanak. Batuhuk rakai ilat kakanak. Karena jar urang tuha bahari hakikatnya, sebagaimana lancarnya turun banyu dari bubungan ke situ, melewati itu, lancar jua inya basasambat. Tapaul ngarannya. Doa berbentuk perbuatan. Hantu urang tuha bahari. Ya, urang tuha bahari itu banyak bisi pitua. Banyak bisi pitua yang mungkin kada masuk akal, tapi jadi kenyataan. Nah, itu urang tuha bahari. Harat banar urang tuha bahari itu pitua. Lah ada tu bibinian pina baamuk-amuk lawan laki, muar malihat laki, kena laki kadada maingoi mancarii. Cariakan salawar buruk, tawakakan ka muhanya. Itu tu pitua urang bahari, kadada dalam kitab ngintu. Maka pulang pian bila digawi ampih. Han, ya lah, mujarab kalo. Cariakan ja salawar laki nang buruk, takup, tawakakan ka muhanya, ampih kaitu lawan laki. Han, ya, Pak, hebatnya itu nah, urang tuha bahari itu hebat banar kaitu. Kan aneh jua. Sama bibini ngalih barandak. Anu jar urang tuha, suruh lakinya malangkahi bininya jar. Tapi malangkahi itu jangan basalawar. Maksudnya tu jangan basalawar dalam, maraha batapih, kadada urang nyuruh batilanjang malangkahi bini. Bidan nang takuciak malihat. Malah lain ha. Itu pitua urang bahari pian. Kan harat kalo urang bahari itu. Bisi pitua pina aneh-aneh aja jua ulun. Tapi jadi kenyataan. Ah, dintu. Kan sama nah ulun sampaiakan malam anu tadi di Pelaihari tah. Nang termasuk garis-garis tangan. Tu jar urang jua. Jar urang bahari. Urang bahari madahakan bila garis tangan, talapak tangan kanan kita ni bagaris kalo. Nah, bagaris. Bila angka satunya ni jar sidin taka jari tangah sini, tu ciri urang panyupan. Ya lah, binian. Itu bagus binian buhan pian ka situ. Bilanya angka satunya ni taka jari tengah, arahnya ni ciri urang panyupan. Paling bagus ni binian, nyaman diambil bini urang panyupan. Urang panyupan tu nyaman diambil bini, kada bataha salingkuh. Itu orang panyupan dah. Amun nang maambil bini nang liar, bah, ngalih banar pian. Amun taambil nang panyupan nih, ya jangankan wan urang, wan laki, aku supan, ya. Lawan laki ja inya kaitu, aku supan, jar. Tapi supan-supan hahanyaran banar, ah. Mun sudah nang anu bisa nyulungkar jua badadahulu. Iya kah, Pak Haji Utar? Mana Pak Haji? Sidin pangantin hanyar, Bang. Kan mangalangkang ulun, ya Allah, ya Rabbi. Hah? Ketua panitia hanyar jua kah? Bah, iya banar. Jadi banyak pangantin hanyar judulnya lah. Pas banar hari dingin nih, ya Allah. Untung nah hanyar-hanyar kawin. Mauk jua guru nih, jurang. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Apabila garis di tangan nih nah, angka satunya taka jari telunjuk. Nah, ini ciri orang pandustaan. Ciri orang pandustaan. Jangan maitihi, jangan maitihi tangan urang. Tangan saurang aja diitihi. Apabila angka satunya nih maarah ka tangah-tangah ibu jari wan talunjuk, ini ciri urang pangulir. Pangulir, berarti entah mun laki sawat nang ka sini jari ini, bah, dasar lapah disuruh bacari. Lingkar, lingkur kaya hadangan di kalambu. Suruh bacari ngalih banar. Ya Allah. Nah, tapi apabila angka satunya ini mengarah ke tengah-tengah sini, nah, ini ciri urang japai duit tarus. Yalah. Nah, nih ke tangah sini nah, andakannya angka satunya tuh mengarah ke tangah sini, ini ciri urang panduitan. Duit aja dijapai, walaupun duit urang. Yang penting duit aja dijapai. Ah, ini ujar aja, ujar orang tuha aja jua. Ujar. Pian manakuni kitabnya, ulun dah tahu aja jua. Ujar. Ngarannya gin ujar. Wa imma shadiqun wa imma kadzibun. Ada kalanya bujur, ada kalanya dusta. Itu ngarannya ujar tadi. Kembali ke tema awal. Tu jauh layaunya tah. Mana layaunya tadi? Nang kisah anu manolak bala tadi dengan cara kita pertama bisa bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian cara menolak bala berikutnya jelas-jelas disebut oleh baginda Nabi dalam hadis beliau. Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi, wa sadaqatul alaniyati junnatun minan nar, kata Rasulullah. Sadaqatus sir, sedekah secara sembunyi-sembunyi, tutfi'u ghadabar rabb, bisa memadamkan amarah Allah. Kadang-kadang bala yang diturunkan oleh Allah itu bentuk sidin kasasarikan lawan hamba. Allah Ta'ala itu ada beisi nama, ada beisi isim, Al-Qahhar, Al-Jabbar. Artinya Allah Ta'ala ni tegas, Allah Ta'ala ni berani, Allah Ta'ala bisa sarik. Tapi di sisi lain Allah pun memiliki nama Al-Halim, kada panyarikan. Ya memang Allah Ta'ala itu rancak kada sarik wan hamba nih pian. Karena sudah disambat oleh sidin, "Inna rahmati wasi'at ghadabi," atau "Inna rahmati ghalabat ghadabi." Rahmatku itu mengalahkan kemurkaanku. Andaikan pian Allah Ta'ala beisi sifat, apa, beisi rahmatnya lebih sedikit daripada amarahnya, selesai kita ni barataan. Kada kawa aja seikung babuat salah, dah jingkar barataan. Tapi Allah tu masih banyak sayangnya lawan kita. Kada syukurkah kita beisi Tuhan yang bernama Allah? Kada syukurkah? Masih handak manantang sidin kah? Mentang-mentang sidin kada panyarikan, ditantang batatarusan. Katutuhukan ditantang, ada waktunya beliau bisa amarah kepada hamba. Nah, kadang-kadang bala itu diturunkan karena Allah meluapkan amarahnya kepada hambanya. Maka bila sudah ini turun, kada bapilih. Bila sudah bala ini terjadi, mau orang baik, mau orang maksiat, mau orang yang ahli sedekah, mau orang apapun, sabarataan kena. Sabarataan kena. Lihati tsunami di Aceh dulu. Berapa banyak orang-orang baik meninggal dunia. Berapa banyak orang-orang saleh meninggal dunia. Kada tahu urusan banyu. Ya Tuhan ikam begulung, begulung banyu liwat pada pucuk niur. Ayo ke mana lagi handak benyelam? Handak benyelam behihimat tahangkup tawing, tahangkup tembok. Ada nang bapingkut di mana-mana. Walhasil tergantung umurnya aja lagi. Kebanyakan mati jua ai. Kebanyakan mati jua. Ada nang kubah masjid, kubah musala taka tangah kota. Ada nang kapal taandak di mana-mana. Walhasil itulah bukti Allah Ta'ala menurunkan bala kena semuanya. Nah, maka salah satu cara meredam amarah Allah supaya jangan turun, lakukan sedekah sembunyi-sembunyi. Sedekah tadi kan dua macam disebut Nabi, ada yang sembunyi-sembunyi, ada yang terang-terangan. Nah, pian pilih waktunya itu sesuaikan. Mau pian sembunyi-sembunyi bujur, mau terang-terangan bujur jua besedekah nih. Amun saran ulun, dibagi-bagi. Sedekah sembunyi-sembunyi harus ada dalam daftar amalan pian. Coba turuti ulama-ulama bahari, seperti misalnya Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Itu beliau itu hobinya sedekah sembunyi-sembunyi. Bila malam-malam keliling kampung babagi gandum. Bagi gandum beliau. Sampai-sampai beliau itu ketika meninggal dunia, bahunya ini sebelah kanan kalau tidak khilaf biru. Katutuhukan manyahan karung gasan dibagi kepada orang-orang miskin. Sampai sidin meninggal dunia, hanyar orang miskin tu tahu bahwa nang babagi gandum tiap malam Imam Sahal. Kadada nang tahunya, itu pun pamandian nang curiga. Waktu mamandii, malihat bahu sidin biru. Kada lain dah, ini bakas basasahanan ngini. Pas dimandii malihat, ah, curiga, pasti beliau nang saban malam babagi gandum keliling di kampung kepada fakir miskin. Itu amalan sidin. Sunan Kalijogo bahari katuju jua babagi tengah malam, nah kena amas lah diandak sidin di hadapan lawang penduduk. Apa-apakah dibagi-bagi sidin tengah malam, itu Sunan Kalijaga. Paguruannya Joko Tingkir. Ya lah, Bu. Kenal pian dengan Joko Tingkir? Joko Tingkir wali Jowo. Edang lah lagunya. Murid Sunan Kalijogo. Itu lagu nang sahih. Nah, ini ngumpi dawet. Apa lah yo takang ngumpi dawet, aneh banar. Cuma pantun leh. Padahal Joko Tingkir tu wali tu, ulama besar, murid Sunan Kalijogo. Kada kisah, sakti pulang sidin leh. Kawan asisten sidin Karibit. Di film haja, mun dalam manakib dah tahu ulun. Di film si Karibit, bet karibit, ya bet bet karibit nang makan haja parut ganal gawian gitu. Pabesal, pabesal segi empat ha di pohon gulu. Ingat lah bahari filmnya Jaka Tingkir? Ingat kada kah? Hah? Cinta Segitiga ingat lah? Kan? Rhoma Irama ingat banar. Tu orang-orang bahari sedekah secara sembunyi-sembunyi. Pian kaitu jua. Masukkan dalam daftar amalan pian, wayah apa kira-kira pian sedekah sembunyi-sembunyi. Bisa pian sedekah sembunyi-sembunyi. Contohnya napa? Pian lewat di jalan-jalan ada orang minta sumbangan, pian timbai 2 juta, tekuk. Bah, besadakah tu baitung tarus leh. Bila mau basadakah, iya haja pang, mulai rumah baniat handak maunjung Soekarno Hatta. Aku kena aja malam ini bila panitia ngelilingakan surban, aku maunjung Soekarno Hatta. Sampai ke tangah jalan babisik deh inya. Ari pina hujan ja aja setan. Uyuh kau cari duit. Jangan 100 ribu, 50 haja. 50 haja. Iih ja, maiihakan. 50 gin dijadi 100. Tu setengah jalan dah. Sampai ke acara, bisikinya pulang. Banyak ja aja, 50 ribu tu. Ganti Oto Iskandar Dinata haja. Nah hijau. Eh, ngintu aja gin dah, itu gin banyak ja 20 ribu tu. Sampai Selindang lalu, babisik pulang. Hahar-hahar kantong, tajumput Pangeran Antasari. Eh, iya dah ja sahih dah gini, 10 persen dari nang tadi. Padahal 20 ribu handak ditimbai dah. Pas 2 ribu nang tabuat. Itu biasa dah nang kaya itu. Makanya pian handak baamalan tu lakasi. Jangan balalambat. Bila ada niat handak babuat baik, lakasi. Bila lambat, bahantu. Bujuran, bahantu pian. Aku ja bila tatamu guru malam ini, aku handak bahadiah 5 juta, misal. Anu, tatamu Guru Yanur ja aku handak bari sidin 5 juta, kena kan. Ujar urang nih, baniat, lakasi diunjuk. Lambat pian bahantu. Balum tuntung acara ini, nah, naik ke sini langsung unjuk, ranai. Kena bahantu, kena timbul 2,5 ja lagi maunjuk. Kan gara-gara nang talawasi maunjuk tu. Baniat tu dilakasi, bila sudah ada niat baik lakasi. Nah, kaya itu. Ulah dalam daftar amalan pian ada sedekah secara sembunyi-sembunyi. Tapi jangan basadakah sambunyi tarus. Harus ada nampak bacaannya pian sedekah terang-terangan. Supaya napa? Di antara tujuannya, satu, menghilangkan sangka jahat orang lain kepada pian. Apalagi pian seorang tokoh. Misalnya pian di kampung jadi ulama, tokoh nih, ini jadi panutan orang. Misalnya pian di kampung jadi pambakal, megal jar kami di Kalua. Pamnya hilang. Bila di Kalua tu megal. Bila taka Kalua, pambakal. Bila taka di, anu, di Martapura,